Sana, what did I just watch? I don't know whether I'm emotional, hurtful, or angry on behalf of Khumalo and Umpilo, because how dare can Udarumo Samseleko akonarisho umtana ekungumpilo and amcele into ebucayi kangaka without Khumalo ekhona and without permission yo Sana Khumalo is 100% going to be disappointed. Anyways, molweni guys, namkelekile nonke kwezitshisa be-entertainment. So tonight sonke sibambe ongezantsi sana. Nanko urarumo samseleko ubize Umpilenhle for some lunch nyana, and uyatsho into yoba ndize apha ke sizothetha nawe ngesimo sekhaya sikamakheyi, and obviously uqale wamsofnisha apho wamngena ngelithi hey ndike ndive apha amahemhem oba mna I don't love my girl children. Uyatsho into yoba that is not true, it's totally false. In fact nina ndinithanda 200 times more than ndithanda ke abafana bam. But it's just that, you know what, I can't really give you guys responsibilities zalapha emzini. The only responsibilities mhlawumbe that I can allow for you guys to head the responsibilities ze businesses, but apart from that ayikho ke enye into mhlawumbe endingathi ndininika yona. Okay, now obviously uMusa uyam-uploada ke uMpilo ngento yokokubana ontombazana usebenzile, you single-handedly managed to uba utshintshe isurname yakho ungancediswanga ngumntu. Uthi ke obviously because ke ngoku sesilapha, I would really love into yoba legally ndikwenzele an entire welcome ceremony sazi uba ngoku ungapha kwaMseleku, but uthi ingathi Mpilo le nto izoba nzima because mna nomama wakho ekunguMakhumalo asithethisani, reason being ndathatha umfazi wesi-5 walapha ekuhlaleni, you understand. So Mpilo uyabuza uba was there even a reason for you to even do that? Udarumsileko ke uzama ukuchaza into endingayivayo nami, but uyatsho ke kuMpilo into yokokubana I would like for you to facilitate your welcoming party, into yoba uze ngapha kwaMseleku legally sikwenzele yonke loo nto, because mna noMakhumalo for the reasons that I've just mentioned to you asiboni ngasolinye. And I honestly love how Mpilo stood her ground wamxelela into yoba andizukwazi uyenza loo nto because my entire life guys kudala ndisilwa ndilwela isurname yam ndindodwa. So obviously I'm not going to do that. Wena nomama you need to work things out nizibona uba nenza ntoni. Hayi ke sithe sajonge loo nto, hayibo what an uncomfortable topic did utata uMseleku introduce Sana. Guys, so amxelele into yoba another thing ke ebendifuna ukukucela yona, unfortunately traditionally ndake ndayicela le nto kulwandle ndathi makazokhulisa okanye azoprotector umzi kaMakhumalo, but ke ngoku unfortunately because of ulwandle unomamakhe ekungumacele, it did not work out because she is the one who did not agree. This is when ke I introduce kuMpilo into yoba you are my last resort ke sisi, if asifumani enye solution then wena it means that you need to step in so that uzokwazi ukuprotector ifamily kaMakhumalo. Mpilo is blown away and she's then asking into yoba so uthetha uba manditshate ithini into, athi no, you don't necessarily have to be getting married. Okay, umuzi uholwa and uprotectwa ngabantu, uyibeke kanjalo yabo wayihloniphisa uthi ngabantu. Uthi Mpilo abantu kaloku tata ngabantwana. What do you mean ke ngoku? And uya kwidiary uyatsho into yoba maybe utata wam lona ucinga uba this is his last straw. Maybe he thinks like kuyaphela ngobomi bakhe at this point xa engathi mayibe ndim ozotake over. Uthi when it comes to that birthing and doing all those things for other people on behalf of other people, no coach, I'm on the bench, anokwazi ukwenza into ekanjalo. So she politely says, listen dada, we cannot speak on into ebucayi kangaka, especially because umama akekho apha. Uthi uyachaza into yoba hayibo mna nomama umakhe we've never spoken about such into yoba girl
mandikuzalele ke ngokuthi uMaKay would roll over i-dead body yakhe before yenzeke lo. So it really was a very uncomfortable scene to watch. Guys, let me know your thoughts on this one. uMaKhumalo is going to be hurt. Because kudala ezisa solutions on the table, but uTata uMosa Mseleku azijikise. So